Так, генеральный спонсор Гостевой дом Виктория. Телефонный барда хурулубут. Бон марки кинолистика Slim Cinema бу Slim Cinema диэн ларилаах бэйэлэрин кэннэрэ. Среда иһинэн бааллар. Аха, тики Кеша Хандулун кытта буолуохтаах. Бу среда, уонна кинокомпания Сахафильм. Жабардыбыт. Аха, бу почти как все день киинэ, онна кулун тутар 16 күнүгэр, ол эбэтэр 16 марка тахыахтаах, күн сирин көрүөхтээх. Мин бэйэм көрөлүкпүн, кыратык киинэни көрөлүкпүн, трейлери көрбүтүм. Андрей, Андрей көрөлүк, хатыстаан биэрдибит. Жара, жанра комедия, драма болар болду. Романтическая комедия это. Короче, Жамардыбыт. Мгм. FPV. Чекепсэ. Ото бэһэ ханар. Звук иһиллибэт да? FPV. Итин тэрээһини каадыр кэлэн барда. Аха, тугаагын Сурук иһиллибэт. Местами. Ну, биһиги олоҥхо куһаҕан нормально эдьигэ. Стражи Галактика иһиллибит этэ. Даже бэйискэ Резко стене кутта. Ты специально флешбэк был где? Хара? Кэннили хара? Айдаан буолбут онно полиция кэлбит. Когда? Чэ? Вот эти жестко яркой де. Это маннык хорьян баалаах да. Контрастная не да, насыщенная синий. Он картинкатын таанда. Картинкатын это на бу уонна или бихимани турбутан тухайдахто короче. Интересно дальше посмотреть. Бу кадр холобура тайын олорор декенеттен. Бу чүжүттен. FPV дрон не знаю, спорный баһалаах мара. Это уопсайынан мин бэйэм билэҕин дии. Дрон вообще коптер эбэлээбэт. Тимир киинэ коптер кадра хоп болор. Хоп болор вообще. Буруйдаах болорор диин. Буруйдаах болор. Коптер киллэриэххэ дии хата. Уох. Штативын тутан маһынчан. Бу режим бу оҥолоһатаабыттар дии. Режим Чуть опоздали махлахта. Уу, банра ден кудук болала. Били дубльлere бастан да боллабаттар ем бу. Оны күлкеле давай түрке алсы ген куду. Оны кыралар оны. Сняка сняка ен куду. Бу кадр интеллигент это. Яттан да. Оны бу барда. Маны тылгынан тиэххин наада өйдүүрүм гына. А бу кэллэ да били маннык эгиэр. А, то бу кэллэ. Э, дугалыр. То есть бу инвалидный кресле көлөһүтүгэр камера хаджар курдук былайы көлөһүтүгэр табаран эрэ курдук. Все, ити кадр. Арба мантыгын тофте. Полностью аноморфот айтабытта. Ага, аноморфот. Бу онна бу интересный кадр. Хандара Киношный tilt shift курдук диbu. Олата. Оннук ыраахтан уһулуу курдук биле оннук курдук баалар дьэ. Предметы дьинээх масыны устуутун оннук курдук баалар короче. Ону тиэнээммит. Аха. Оннук курдук кадр. Көрдөххө туох де? Где надо штатив, где надо слайдер, где надо это ручная съемка баалаах де. Эндерим бүтте да. Аха. Тугу хөбүлээбитим диэнтэн жанр, жанровай киинэ холобура элбэҕи бырастыгына хаһап артыыстар анньылларыгар, таҥастар хаптарыгар, ити флешбэктарыгар иҥдиэ курдук бile чэпчэки соҕус киинэ курдук бile под комедию индиэ курдук холобура анньаан киллэриэххэ хап можно обыграть диэ курдук. Онтуката шөй холобура бээтэгэр зрителлээх киинэ холобура по-любому эдэр ыччаттар, эдэр оҕолор, студеннарга иналлаах конкретнай бile жанровай буолаа Онтуката шөй үөрдэр Оттон ити FPV, FPV оттон хим бир кимэрэ туттуон наада. Хим бир нововведение кэлиэн наада. Ол иһин хорошие кадры есть. Колесо, Колесо обозрения. Обозрение хара ити басыны кирдэрэгин ну молодежно, молодежный кинеҕэ FPV баар буохтаах буолта. Тренери батыхан. Онтон Сорох моменнарын баар көрдөрбөтөхтөрө буолуо ити били Ларри бэйэтэ били элбэх грипптары туһанныбыт, интэриэһинэй ракурстары ыллыбыт диэбиттэрэ дьэ. Онно сорохторо көһүннүлэр ити били дии маарыҥҥа эппит дуга. Вот, онтон сөбүлээбит тугу сөбүлээбэтибиний собственно. Ларрига бэйэтигэр эппитим бу актрисаны каст өттүнэн холобура тоҕо талбыттарын диэбит курдук И по актерке и маннык обраһын хайдара астымматым, сөбүлээбэтим. Подача текста индия курдук хайдара бассыбат курдук. Баҕар киинэҕэ оннук куһаҕан киһинэн ньуру булар, но хим бир куһаҕан киһинэн ньуру булахына хим бир визуально шөй булахтаах бу. Ото кадары киинэҕэ бассар Бассар. картинка. Бу чөчөнү кимине куһаҕан диэбэппин. Именно бу жанрга хадара механабар каст быһыытынан арый сыыһа буолбут механабар Айаал Ялыш Ялыш били маннык бэргэһэлээх бу били ити мин бизигим хэлээппэлээх этэ уонна бу шрамнара хадара Ялыш маннык хэлээппэлээх хадьарын хадара не очень дьаһаныбын осана хэлээппэ хадара дьикти баадык көстөр Били сорох кадрдар жестко размытайдар да. Как будто били это флешбекке инчалар буолан буолар. Жестко размытай. Это флешбек болу хайдаҕа дуу баар туора прием болу бу эмиэ хайда да странный хаос чувствоны аҕалар. А так в целом это туох Посмотрим, диэбит курдук мин трейлеринэн Этэрим диэн туох нормально, шөй жанрово, молодежно, инде курдук эбэһээт көрүөххэ наада, көрөн банта хыналыхха наада буолаа дьэ. Трейлер эйигин татта да суох холобура. То с визуальной стороны интересно. Хочется посмотреть. Туттарын Миэхэ миэхэ эмиэ чисто били тугунан как режиссер уонна как сценаристы хайдах тугу оҥорбуттара эбитэ буолла диэн артыыстары төһө үлэлэппиттэрий уонна сыалам киинэ бэйэтэ үлэлии доһоохту диэн холобура. Это мына самый главный минус звук, да? А, звук, это трейлер звука каравай, да? А, хаттаҕа ду биһи хайдаҕа ду Бэтим хадара сорох тыллары вообще хатан истибэтим, субтитр көрдүһүтаатым. Вот, оннук курдук. Онон күн доҕоттор хаан тахары? Эм 16. Аха, 16-ка. Кулун тутар 16, биир ый халлар онно. Аха, биир ый хаалла онон Тут Ларри элбэх реклама устубута, короткий метр да устубута, опыттаах ыччат буолла ди. Ол иһин определенный уровень явно бар. Явно бар, өссө КЦФ-ны устубута, холобура КЦФ-ны олох кылгас кэмҥэ устубут диэтэхэ ыныртаахай опыт боҕотоллоҕо диэннэ. Вот, онон барыгытын бу киинэни почти как все киинэни көрөргө ыҥырабыт. Онтон аудиториялаах бу Ялышин блогер, ити Дорбидонтубун эмиэ блогер холобура. Молодежнай стильнэй киинэ булан тахара буо дьаһаныбын онон шө баадыгаттан киинэ аһынчахып буолаа дии. Вот маннык курдук реакция хааллардыбыт Ларига Лари бро кытаат еще и старты еще и прокаты баҕарабыт. Давайте уонна. Лайк турурун. Подпискаланын, комментарийдын сөбүлүүр буолаххытына, маннык норма шей буоллаҕына лайкта торорор буолаххыт дьэ. С вас лайки, с нас контент диэ курдук. Просто бу лайк турдугут да бүттэ. Оны подпискаланан, оны комментарий. Эй. Чао, галарын. Давайте, шебатык.